Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, pagi ini insyaAllah kita dapat bertemu kembali bagi menyambung kuliah tadabbur surah Al-Mulk, surah 67. Berdasar kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan dan puan yang memiliki buku, sila buka di halaman 37. Mari kita membaca surah Yasin ayat 79. Surah 36, 79. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim. Katakanlah, ia akan dihidupkan kembali oleh Rabb yang telah menghidupkannya pada kali yang pertama, dan dia maha mengetahui tentang segala makhluknya. Inilah jawapan kepada orang-orang kafir yang tidak percaya kepada kehidupan kedua setelah kematian nanti. Jadi Allah menyebut bahawa dialah yang akan menghidupkan, ialah Allah. Karena dia yang mencipta pada pertama kali, maka dialah yang akan menghidupkan kembali. Malah menghidupkan kembali itu disebut sebagai satu proses yang jauh lebih mudah dari mencipta pada pertama kali. Begitu. Kemudian Allah perintahkan pula mereka memerhati tentang api. Dari mana datangnya api? Apakah mereka dapat mencipta api? Jadi Allah menjelaskan tentang api itu dalam ayat berikut. Allazi ja'ala lakum minasyajaril akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. Iaitulah Allah yang menjadikan untukmu api dari kayu yang hijau, maka tiba-tiba kamu nyalakan daripada kayu itu. Kemudian Allah bertanya lagi, afara'aitumun narallati turun antum ansha'tum syajarataha am nahnul munsyi'un. Maka terangkanlah kepadaku tentang api yang kamu nyalakan dari gosokkan kayu itu. Kamukah yang menjadikan api itu atau kamikah yang menjadikannya? Ini di dalam surah 56, surah Al-Waqi'ah ayat 71, 72. Itu saja. Sekarang ni Allah tanya, bolehkah kamu mencipta api? Sedangkan api itu yang kamu dapat daripada kayu. Jadi yang ini Allah suruh fikir. Benda yang kita biasa. Jadi Allah kata nak cipta api pun kamu tak mampu. Ini yang berlaku, kamu dapat api itu dengan kekuasaan Allah. Dengan keizinan Allah. Itulah yang Allah sebut. Allah mudahkan semua. Ini terjadi dengan kehendaknya. Jadi ketika Allah meminta manusia, terutama orang kafir tadi, tolong perhati, tolong amati. Jadi ketika kita disebut memerhati, mengamati, maknanya kita tidak melihat hanya dengan mata, tetapi mesti dengan menggunakan hati. Sambung kepada ayat tadi dari surah Al-Waqi'ah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nahnu ja'alna tazkiratan wa mata'an lil muqwin. Dan kami menjadikan api itu untuk peringatan dan bahan yang berguna bagi musafir di padang pasir. Kayu yang hijau digunakan untuk bahan bakar
bagi mendapatkan api. Hari ini orang menggunakan minyak dan gas atau arang batu dari bumi. Asal-usul minyak dan gas itu juga adalah dari kayu kayan. Asalnya yang kemudian mereput, maka dia menjadi karbon yang terbenam di dalam bumi. Jadi itu bila kita nak memaham dari mana kita dapat api. Sebab hari ini kadang-kadang orang cakap kita dapat api dari gas, dari minyak. Tapi pernahkah kita fikir dari mana datang minyak? Dari mana datang gas? Kalau tidak asal usulnya daripada tumbuh-tumbuhan yang telah mereput sekian lama, mendap di dasar bumi. Itulah yang menjadi minyak dan gas. Jadi semua ini perlu diperhatikan. Sebab itulah Allah suruh kita membaca ayat-ayat yang tak bertulis tadi supaya akhirnya kita faham bagaimana proses ini terjadi. Ya. Jadi ketika Allah selalu menyuruh kita membaca ayat-ayat yang tak tertulis, itu maknanya Allah hendak kita ni berfikir. Jangan hanya melihat, tetapi perhati, amati, berfikir, mengkaji. Apa lagi? Itulah makna perintah itu supaya akhirnya baru kita boleh faham. Kalau tidak kita membaca ayat Al-Quran pun kita tak faham. Kerana apa? Ketika Allah menceritakan hal-hal ini, kalaulah kita tidak membaca ayat di luar tadi, kita tak akan faham. Contoh, tuan-tuan perempuan, kalau ada waktu, baca surah An-Nahli. Suratul Nahli, surah berkaitan lebah. Surah 16. Cuba baca, faham elok-elok dan hayati. Andainya tuan-tuan perempuan tak kenal lebah, maka apa yang Al-Quran cerita di dalam surah lebah itu pun tuan-tuan perempuan tak akan faham. Itulah perlunya kita nak faham Quran juga, kita perlu ada ilmu tentang apa yang Quran sebut. Jadi banyak benda-benda yang Al-Quran sebut itu bukan sekadar untuk kita dengar. Tetapi itulah cara Allah nak mendidik kita. Mana dengan membaca ayat-ayat tadi, akhirnya Allah suruh kita membaca ayat di luar tadi. Maknanya Allah suruh kita cari ilmu tentang lebah. Andai kita tak belajar tentang lebah, kita tak tahu. Jadi kita bacalah surah lebah, tetapi kita tak dapat apa yang Allah nak ceritakan tadi. Ketika Allah kata keluar dari perutnya minuman yang menjadi penyembuh kepada penyakit, contohnya. Kita tak akan faham kalau kita tak belajar tentang madu, tentang khasiat madu itu. Kalau kita tak ada ilmu tentang itu, kita tak akan faham ayat ini. Itulah pentingnya kita belajar Al-Quran ini sehingga ke level Allah suruh bertadabur, itu tujuannya itulah dia. Supaya kita benar-benar memahami. Bukan sekadar kita baca gitu saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alam tara anna Allah anzala minas samaa'i maa'a fatusbihul ardu mukhdarrah. Inna Allah latifun khabir. Apakah kamu tidak melihat bahawasanya Allah menurunkan air dari langit, lalu jadilah bumi ini hijau? Sesungguhnya Allah maha halus lagi maha mengetahui. Ini lagi Allah suruh perhatikan bagaimana Allah menurunkan hujan dari langit. Kemudian hujan itu menyuburkan tanam-tanaman. Dari tanam-tanaman itulah kamu mendapatkan sumber makanan. Itu kena sedar bahawa ia ada kaitan dengan diri kita, dengan kehidupan kita manusia ini. Sebab Allah ciptakan tanam-tanaman, Allah ciptakan binatang-binatang ternakan adalah untuk manusia. Untuk menjadi rezeki kepada kita. Malah tanaman ini bukan sekadar menjadi makanan, tetapi ingat, ia juga menjadi sumber
ubatan kepada manusia. Itulah yang kita sebut sebagai herba. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ayatul lahumul ardul maytah ahyainaha wa akhrajna minha habba faminhu ya'kulun. Dan di antara ayat-ayat bagi mereka ialah bumi ini yang telah mati. Kami hidupkan kembali bumi itu, kami keluarkan daripadanya biji-bijian, maka daripadanya lah mereka makan. Surah Yasin, surah 36, ayat 33. Berapa banyak ayat-ayat ni Allah cabar kita supaya membaca ayat-ayat ni. Ini ayat kauniyah ni yang disuruh baca tadi. Iaitu disebut wa ayatul lahumul ardul maytah. Antara ayatnya kamu lihatlah bumi yang mati ketika musim kemarau, tanah-tanah menjadi kering, merekah, tiada kehidupan lagi di bumi, mati. Itu yang disebut bumi mati itu. Tetapi ketika turunnya hujan, beberapa hari kemudian kita melihat bumi kembali subur. Dari kering kontang tadi mula tumbuh hidupan baru menghijau di permukaan bumi. Rumputan sudah mula tumbuh. Siapa yang menumbuhkannya? Itu Allah suruh kita perhati. Proses ini, proses yang berlaku depan mata kita ini, Allah perintah kita perhati, baca. Itulah ayat, dia sebut sebagai ayat. Jadi ayat ini merujuk kepada bumi yang mati. Allah suruh kita perhati, bacakan bagaimana Allah ahyainaha, kami hidupkannya, wa akhrajna minha, kemudian kami keluarkan daripadanya biji-bijirin. Akhirnya kita dapat makanan. Sebab apa? Kebanyakan makanan asas manusia adalah berasaskan bijirin. Macam kita makan nasi yang asal daripada beras, dari padi, ya. Pada bangsa lain mungkin mereka makan gandum, skoi, bali dan sebagainya. Biji-bijirin itu Allah nak ceritakan adalah hasil proses biologi, tumbuh daripada bumi. Dan bumi itu mestilah bumi yang hidup. Kalau bumi yang mati, dia tak akan dapat menumbuhkan tanaman. Ini satu proses. Dan Allah minta kita baca. Tuan-tuan, sebab itulah Quran ni sangat banyak ayat-ayat yang Allah cerita tentang ayat di luar tu yang kita perlu baca. Kalau kita tak baca, kita tak akan faham. Kita mengambil, apa kata orang, sambil lewa saja. Kerana kita tak pernah memikir datang dari mana nasi yang kita makan. Kita kenal nasi. Dan kita kenal nasi itu datang asalnya dari beras. Dan beras itu datang dari pokok padi. Kemudian pokok padi itu bagaimana proses menanam. Kalau kita bukan petani, kita tak akan biasa dengan proses ini. Jadi sebab itu Allah minta kita perhatikan. Ini banyak ayat-ayat yang saya baca tadi berada dalam surah Yasin. Jadi tuan-tuan dan puan, surah Yasin ini satu surah yang sangat digemari oleh masyarakat kita. Jadi tolonglah baca, tolong faham. InsyaAllah baru kita dapat intipati yang Allah nak cerita tadi. Ya, tentang ciptaannya. Sebab kita masih lagi dalam mentadabbur ayat kedua daripada surah Al-Mulk tadi. Ya. Jadi tuan-tuan perempuan, itulah saya katakan tadi. Jadi inilah buku tadabbur surah Yasin. Ya. Jadi sebaik-baiknya, kerana kita ni terlalu dipanggil apa? Akrab dengan surah Yasin. Sepatutnya tolonglah baca. Jadi ini buku yang kita buat khusus tadabbur surah Yasin. Ada 300 lebih halaman, ya. Jadi tadabbur surah Yasin, tuan-tuan boleh dapatkan buku ini untuk memahami apa sebenarnya isi kandungan di dalam
surah Yasin yang kita sering baca. Malah ada orang yang biasa setiap malam Jumaat dia akan baca Yasin. Malah ramai di kalangan kita yang hafal surah Yasin. Masya Allah. Alangkah baiknya kalau tuan-tuan perempuan faham apa yang tuan-tuan baca. Sebab sebentar tadi kita telah membaca hanya beberapa ayat daripadanya, kita dah melihat bagaimana Allah menyebut tentang kekuasaannya, tentang ciptaan, mati dan hidup. Ingat tuan-tuan perempuan, kita masih lagi mentadabbur ayat kedua daripada surah Al-Mulk. Iaitulah ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Itulah ayat yang kita tadabbur. Sebab itu kita mencari ayat-ayat yang menyokong tentang hakikat hidup dan kematian. Mana? Mati dan hidup. Kita dah membaca tadi, sebentar tadi saya telah membacakan ayat surah Yasin ayat 33. Jadi sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita saya akan buat nota kita. Banyak juga ayat-ayat yang telah kita bacakan. Sekarang itu kuliah kita, insyaAllah kita bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.